Дарбаз деш вӀашагӀкхеташ дар тхо, хьо воагӀаргварий хьо, аьнна, цо воагӀаргва аз. Хьо вар хьалхашка ваьле, хьо вар. Хьо варий соц къамаьл дар? Иштта Хьажи-Мурдаев, Кхайлар-Даьв, валла вац аьнна, иштта хӀанз къаьстта ба, нах иштта луш бац, иштта цох лаьца. Нах юкъе хьал йоацаш ба шоай, кхаьллан бетта тӀалаха дӀаволавелча. Иштта нах къаьстта бар мишта да? Нах къаьстта. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вӀашагӀкхетаре беркате долда. Амин. Белха тӀехьале дикан йолаш долда. Къуръан чу Дала: «إنما المؤمنون إخوة», йоах. Иман дилла мел вар воша ва. Иман дилла мел волаш вола саг воша ва. «فأصلحوا بين أخويكم», тӀаккха шоашта юкъе машар латте вежарашта. ТӀаккха малагӀа волаш вола саг ва из иман дилла саг? МалагӀа вола саг ва бусалба саг? Из Ӏа вошал леладе дезаш ва. Цунна Ӏоттар яр хьона хьарам даь Дала, халахетар дар хьарам даь, гӀийбат дар а хьарам даь, цунца эгӀар а хьарам даь, из латташ вола бусалба саг малагӀа вар из? Из вовза ма везий, везий? Вот из бусалба саг малав, дукха къамаьлашкахь, башха-башха метташка белгалдаьд Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан къамаьлагахь йоах Элчано, хьасан дарже долаш хьадис да из. Дуккхача Ӏаламнаха сахьихь да аьннад: «من صلى صلاتنا واتجه قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك مسلم، له ما لنا وعليه ما علينا». Яъни Элчан къамаьл да, صلى الله عليه وآله وسلم, вай деш дола ламаз, пхи параз ламаз дийнахьа-бийсанна хьадеш волаш, вай дерзаш йола къулбехьа дӀатӀаверзаш волаш, вай урс хьакха яа хӀама юаш волаш латташ вар вий, цох оал бусалба саг. Из ва бусалба саг. Бусалба сага йолаш йола бокъо я цун, бусалба сага тӀалатташ дола декхар тӀалатташ ва из. ТӀаккха цунца Ӏа леладеш мел долаш дола гӀулакх, бусалба сагаца леладеш дола гӀулакх хила ма дезий хьа цунга. Амр-нахӀи бусалба сага де декхар ва хьо, нагахьа санна амр-нахӀи де хьо ховш вале, из хьо ховш хилча эггара кӀезигагӀа Ӏалам саг, дийша саг, дина дакъа довзаш хила веза хьо, е из цо деш дола хаттар, е Ӏаламнахага хаьтта тахка хила веза хьо. Во хӀама деш вале, во хӀама ма де аларе, дика хӀама ца деш вагӀе, дика хӀама хӀана дац Ӏа аларе, тӀаккха амр-нахӀи яхар. Вот из болх цунца цхьана лелабеш ва хьо. ТӀаккха цхьан къамаьлагахь, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Джабраил малайко дийца хьадис яхаш ма дий вай, Джабраил малайк хьатӀадена: «يا رسول الله, иман дилла саг малав?» аьлча, ялх хӀамах тийша саг иман дилла ва аьннад Пайхамаро. الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. Даьлах тийша, Даьла малайкех тийша, Даьла жайнех тийша, къематдийнах тийша, Даьла кхелах тийша. Вай Ӏаламаш мел латта дика хӀама, во хӀама а Даьла кхелаца латташ хилара тийша-тийша волаш вола саг иман дилла саг ва. Шахьадат багах доаладаь, пхи параз ламаз деш, мархий бутт кхоабаш, закат дӀа а луш, низ кхоаче хьажол даьр вузза бусалба саг ва, но амма бакъда шахьадат багах хьадоаладаьчул тӀехьагӀа вож хӀамаш деш воацаш вар Ӏеса волаш вола бусалба саг ва. Бусалба саг ва из. ХӀана? Из бусалба хилар хьахайташ цхьан къамаьл да хьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة». Из имам Муслима хьадис да хьа. ЦӀена дег чура тхьовра Ӏодийцача ялх хӀамах тийша а волаш, لا إله إلا الله багах дӀааьннар вий, ялсмале дӀачувахар. Мишта? Дала Ӏазап лой шийна денна долаш дола Ӏазап такхаваьлча, е цхьан шафаӀата кӀалваха Дала гешт даь, е валла Ӏазап ца луш Дала гешт даь. Амма бакъда чаккхе ялсмале чу веза цун, цул тӀехьа даим ялсмале я цун. Цунах ахӀлу сунна вал джамаӀа болаш бола тоаба. Тхьовра денз хьайоагӀаш йола ахӀлу сунна вал джамаӀа тоаба яхар малагӀа яр аьнначул тӀехьагӀа, е диъ мазхӀаб, диъ мазхӀабал арахьа долаш дола мазхӀаб шийна чу а доагӀаш, ашаӀира, ал-матуридийя яхаш ши тоаба я из. ХӀана аьлча эггара хьалха из ахӀлу сунна вал джамаӀат аьнна цӀи тилла йолаш йола тоаба ашаӀиратий тоаба я, хӀана? Еррига ахӀлул бидаӀ йолаш йола тоабаш, муӀтазилатий тоаби, шиӀитий тоаби, мужассиматий, мушаббихатий, цар тоаби, уж тоабаш йолаш хана, ер ба пайхамаро кхайкабаь Даьла никъ яхаш, уж латташ хана бац дер, ер ба Дала кхайкабаь Даьла никъ, Элчано кхайкабаь Даьла никъ, Элчан асхьабаша леладаьр аьнна, цӀена никъ хьагучабаьккхаб цо, цун тоабах аьннад из ахӀлу сунна вал джамаӀа, хӀана вужаш цӀераш йолаш хиннай. МуӀтазилатий яр цӀи йолаш хиннай, шиӀитий яр цӀи йолаш хиннай, массайтта да, 25 тоаба я, хӀара тоабан ший-ший цӀи йолаш я, мужассима яхар, мушаббиха цӀи йолаш хиннай, амма бакъда хьал ер я шоана из, цхьаккха цӀи йоацаш. Пайхамаро хьакхайкабаь болаш бола никъ бахьа-бахьаш, пайхамаро аьннача тайпара цхьан тоаба ца луш хьайоагӀаш йола тоаба аьннараш ашаӀираташ ба. ТӀаккха цар из ла илахӀа иллаллахӀ аьнна волаш вола бусалба саг вий, Ӏеса волаш вола бусалба саг ва, гайкан цкъа Ӏеса мел гӀоргва из, Дала гешт ца дой, Дала гешт даь цу сахьате ваха везаш волаш ва из. ХӀана? АллахӀа Къуръан чу хьабелгалдаьд: АллахӀа гешт дергдац шоана керастал, но керастал мел доацачоа Аз Сай лайнчоа гешт дергда, йоах Дала. ХӀана аьлча керастал Дала гешт деш дац, إن الشرك لظلم عظيم, керастал Аз гешт дергдоацаш дола доккха зулам да, йоах Къуръан чу Дала. Цудухьа из бусалба саг ва, из бусалба саг ва. ХӀана аьлча бусалба нах бувцача метташка кхы кхо тоаба йийцай Дала. منهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق إلى الخيرات, йоах Дала. Цу бусалба нахах ва ший дегӀа зуламаш деш волаш. Мишта? Во хӀамаш деш волаш, Ӏеса. Цу бусалба нахах ва юкъера вар, топах воханза волаш хьавоагӀаш вола саг, ший къа деш цу сахьате топа деш иштта хьавоагӀаш вар. Царех ва дика хӀамашка совваьнна доккхий дарже латташ вола салихӀ дика бараш, но кхоккхе бусалба нахах бараш. ТӀаккха бусалба дин яхаш долча хӀаманца хотта деза вошал тӀаккха. Къамашца вошал хотта дезаш дац вай тӀаккха. Цхьацца тоабашца вошал хотта дезаш дац вай тӀаккха. Формашца вошал хотта дезаш дац вай тӀаккха. Делахь кхалинг йола фазилг тул сона, аьнна, аз фазилг тулача Ӏа вошал хотташ, аз фазилг аз ца тулача Ӏа вошал хоаттадеш вале, хьадар бусалба вошал мичад хьа? Из-м цхьан тоабан вошал ма дий хьа, тӀаккха цхьан тоабан вошал Дала хьарам ма даьдий. МоллагӀа къаман ший Ӏадат боараме бусалба наха лелаеш йола форма ӀотӀайийха йиш йолаш ва бусалба саг. Дала карт дегӀа яц шин форма мара. Даьре хьая хӀама маӀача сага, кхалсага дувхаре. КхоалагӀа кераста наха тарлуш дола, духхьал кераста наха мара леладеш доацаш дола дувхаре. Цу дувхарга дӀаиккхачул тӀехьагӀа моллагӀа дувхар хьатӀадувха йиш йолаш ва хьо, но амма бакъда наха юкъе цхьа белгалвоалаш дола дувхар хьа аз деце. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, нахьи даьд наха юкъе, цу наха дувхадеш доацаш, царна довзаш доацаш, цхьа наха юкъера хьакъесташ дола дувхараш ма дувхаделаш шо тӀа, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана? Бусалба нахаца цхьатарра юкъе безам да. Цудухьа керта тӀа фазилг тилларе, керта тӀа кий тилларе, моллагӀа хӀамах из хьаяь яле а, моллагӀа формах из яь яле а, из Пайхамара суннат да из, хӀана аьлча Пайхамар ше, صلى الله عليه وسلم, керта хӀама туллаш дийна саг ва. Имам Тирмизечо «Шамаил Мухьаммадия» яхаш, пайхамара оамалаш, пайхамара гӀулакхаш, пайхамара вахар мишта дар яхаш жай даьд цо. Цу чу цо йоах: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس قلنسوة بيضاء لاصقة على الرأس. Даьла Элча кӀай фазилг туллаш вар даиман, иштта керта ӀотӀайийжа йолаш хьисапе. КӀай фазилг. КӀай дувхар дезагӀа да. Амма бакъда моллагӀа кхы дувхар дувха йиш йолаш ва хьо. Амма бакъда фазилгашта кӀужамаш дехкаш цхьа Ӏадат да-кх вайцига да, дӀа Туркий мехка а да, къаьстта дӀа Мисре деша багӀаш ЖамиӀатул Азхар яхари, вот цу чу хьалуш йола кий кӀуж болаш я, хьовранца шоай кӀуж болаш я царга идаш. Вот из наьха Ӏадаташта юкъера Ӏадат да, харцахьа Ӏадат дац, наха хьакъестар яха Ӏадат дац. Эггара хьалхагӀа чалбашта кӀужамаш дехкараш Бадра гӀазота лаьтта малейкаш да. Бадра гӀазота 3000 малейк дайтад Дала, Къуръан чу белгалдаьд, 2000 дайта хьона, цул тӀехьа 3000 дайта хьона аьнна, уж говрашта дагӀаш, Ӏажах хиннай цар чалбаш, хьакъасташ. Шоаш малагӀа тоаба я хьахайташ, амма бакъда тхонах хьадаь долаш дола кӀужамаш дехка хиннад цар цу тӀа. Эггара хьалха, да цхьа тоаба хьакъастадеш йола форма малагӀа я ховргдолаш, из тоаба. Из форма бусалба нах бекъаш йола оагӀув яхар дац. Азхарера багӀачар чалба шоай тайпара хул хьа Мисрерчар, да Туркий мехка багӀачар кий шоай тайпара я, да Сирий мехка шоай тайпара я, Нохчий, ГӀалгӀай мехка шоай тайпара я, Сирерчар шоай тайпара я, Йеменера шоай тайпара я, Саудовской Аравии шоай тайпара я, уж формаш, абаш, из бусалба нах бекъаш дувхар яхар дац. Из шоай мехка багӀаш бола Ӏадат да, из дувхар лаьца а лаьца, ваха а ваха, Ӏа бусалба сага Ӏоттар яьчул тӀехьагӀа, хьо бусалба сага Ӏоттар яьчарех ва хьо, бусалба сага гӀийбат даьчарех ва хьо, бусалба сагаца хӀама хоададаьчарех ва хьо, бокъо йолаш вац хьо, хӀана аьлча, вуцца бусалба саг малув аьлча, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه. КулгагӀеи меттагӀеи бусалба нах маьрша битар вий, цох оал бусалба саг. А илла саг, من يأمن جاره بوائقه. Хьо вовзаш вола хьа лоалахо, хьона юхе вагӀаш вола, юртара хьо вовзаш вола нах, балха хьоца лелаш бола нах, хьогара-м зе даргдац аьнна тийша хьо вале. Уж нах Ӏа тешабаь вале, вузза иман дилла саг ва хьо. Иман дилла сага кусаш уж да. Цудухьа цу мо хӀамашца наха Ӏоттар еш вола саг, из бусалба сага оамал яц. Дала хьарам даь, Дала карт теха, гаргало хоадаяр яхаш дола оагӀув тӀакхийра оагӀув я. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йийца оагӀув я. ТӀеххьарча заман чухь къаьстта долаш дола саламаш гуш даьд шоана са уммата юкъе. Шийна вовзаш волча сагагӀа, дӀа ший тоабан волча сагагӀа мара салам ца луш, леш салам бусалба наха юкъе доаржаде аьннад Пайхамаро. ХӀана аьлча, أفشوا السلام بينكم, шоашта юкъе моаршо йоаржаелаш. السلام عليكم аьлча тӀехьа доаллаш дац, цу хьадиса керттера долаш дола маӀан ма, أفشوا السلام بينكم яхар, вӀаший салам доаржаделаш яхар, бусалба цхьан сагацара ийгӀа ма хилалахь, бусалба наха Ӏоттар еш ма хилалахь, бусалба наха гӀийбат ма делахь, царца тайна хилалахь яхар да из. Хьо тайна хилар белгало мара цхьа шоллагӀа йоагӀаш дола السلام عليكم Ӏа алар. Из السلام عليكم хьайна вовзачунга алалахь, хьайна ца вовзачунга алалахь, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу чура араваьле хул-кх хьо. Даьла Элчано вайна хьахьийха болаш бола, эггара базагӀа болаш бола цу суннат наькъа чура аравоал хьо, из хӀама бахьан долаш. Кхы а Пайхамаро чӀоагӀа ваӀид кхайкаеш наькъа тӀа белгалдаьккхад из мо хӀама. Имам Бухаречо дийца хьадис тӀакхийра хьадис да из, كتاب الفتن яхаш. Бусалба наха юкъе хьоврадолаш дола фитнаташ яхаш дакъа даьд Пайхамаро хьадиса. Цу чу йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: من قتل تحت أي راية فقتل أو قتل ومات، مات ميتة جاهلية. МоллагӀа цхьа тоаба котъяьккха, цхьан байракха кӀал яхар, цхьан тоабан защита котъяьккха, цун интерес котъяьккха, цхьан парти интереса защита е яхилга да из, масала. Цу белха тӀа лата, саг вийна, венна, цо баь болаш бола болх бий, бусалба динара арахьа болаш ба шоана. ХӀана аьлча духхьал Даьла дин лакхдаккхе, Дала яхар дӀаоттаде, Ӏа даь къамаьл де, цу метташка хьо эгӀар мара бусалба дин чу доагӀаш дац. Харцахьа да-кх, хьарам да-кх, вайна юкъе даьржа да Ӏа яхаш тайпара, дуккхача наха леладеш да, Даллахь фаза йитлур бӀаргайча, ер со тоабах вац, кӀай фаза йитлур со тоабах вац, мосаш Ӏа яхтар, ер со тоабах ва, мекхаш дитар сох вац, маж дитар сох вац яхаш, иштта тоабаш я из, шайтӀо дристаш бе яхка вай дагӀаш ма дий. Цунца хоттадеш дац, вай вошал хоттадеш, لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлар, цо аьлар, из мел ца аьнначул дикагӀа ва хьа из цкъа. Истий ваьлар хьа. ШоллагӀа, ламаз цӀена деш вар кхы а бочагӀа ва хьа, марха дукхагӀа кхоабар кхы а бочагӀа ва хьа, Къуръан дешар кхы а бочагӀа ва хьа, но амма бакъда, е укхунцара ийгӀа, ер гоама хила везаш вац хьо, укхо леладеш дола хӀама мара хила йиш яц хьона гоама, из хьарам хӀама деш вале. Цудухьа Ӏаламнаха йоах, кераста саг ше гоама хила бокъо яц. Как саг, амма бакъда керастал да хьона гоама дар. Цу керастал дитача хьа дина воша ва из. Цу тайпара хила везаш ва хьо тӀаккха бусалба нахаца. Дала товфикъ лолда вайна цу хӀаманга иштта хила.